Nonye turasama bena bakwaniri mwensimbi ya mule ngoroki okoboko igonye tobwatinda mwamu. Sama yote nkoroko Mheshimiwa Purity Murakirera Gonde Director ya Bomas of Kenya na etu libagari ogo serve no Musike William Ruto oyoromo muraibwensi yiga. Ncherero igona cha kogombyo musanyone. The supporter yane yaringe very strong. Muntu ogansa beire nyemwarorire clip ke kwetana ne mitandao sinana igale wonsabera every other time. Nonye kerali kungakira igale kungakira ontebi marogoba. Mostly ari kungakira marogoba ontebi. Madam, ekyogo kora nonye gukoragira kurabeke sanye yunse turasaba. Igo muntu kugosabera. Tali omuntu wanchite mbake enkoro ime. Igo ninche na luziri omusanyo monene esapota nande ninche mbiro rionde. Mogaka Steve no mongina Pamela pole sana. Neke nyore kegima aki pole mwenzi. Sinano tigire familia enke sana mongina oye haki. Nande gentona igule buya kindo chabaga kagaiga igonde mete ngomwana oyo ngo cyale gokora ki kwa gatu na gokonyo mangana abalero gaiga. It's so very unfortunate. Igona arwete Nairobi na ikachinsa saa 11 na teba tinko batingi chama tanga yaiga onekero nare go prepare ngo chana igunga sinano kolireki otinde kiro nkoboli ninki nkoeresu negento kyomo ichano nande ndaite ko batebya sti familia cheito tigato twaro bwanchani tutware omorembe nali turamenye buya kendo kiabaga igaga kiabarai morega iga mwenspi tigato ikaranse umugaka professor kimorega igo mugaka keratu. I'm very happy that the issue that happened today is going to be resolved as quick as possible. Baba wateiro mwana musinini sana. Biblia goteba ababura kanigo bare bango abanyasai nande ntagete ko gotebiga baba soe kanisa omumerere nyasaye bokongu mama omino lyolegali omosike tato omino legaiga omosike amateya eregaiga obasike your brother-in-laws, your sisters-in-laws obasike kabisa baba igonko gosaba okogoro komo bekeraba okonde beke safari boat olendera abana bawo naga igaba muramu atiga irega iga nindoche nabange mole mo basa koiro mwana oye kiara igombora monyi gwete mwana oye arendu arendera abana ababaya atiga abake mangana kwani ruga iga igoro ya bana ba minton kaga iga bana abana nganchete sana and I want the best for them. Egento sinana alekolera mono is a bright future for the youths. Nande ora ibole ponchalie yega kero monto moboroche. Nande mbiamono professor buna wate batoligereri abantu togo chora 2027. Buna mwaiwa 2027 no ndegeti nkoboli chikura chobo chumbe bwabo nchali. Kogera naligereire nalingoriri gesa abarai twachorire bakorire gasi engia lakini yeye twachorete akinya sae tigatwabere igontete ko babori gakia banchali mongeri baga gaki ndete obuya bonchali kogera naligere buna chibasa lichikwenano abale babwenete kwegu chibasa limbali kwegu abale bako batabwenere tikoegu nabo bakoegwa abangina baito mwachoiri chifomu mwachichoiri
moko iramo bwate hopu ng'abana ngwakane rubare chibasari mwanyora igo mwagete isiko asobora ibwane ntagete ko bakikishera ng'ana ki kero omwana bw'omonchari obo omwana bw'omotaka obo omwana bw'omonda you get equal shares chia kogende skuru gekagora education is what go to equalize 20 ipi kero mwana nyo nonyo moibornya nyoko bwato mwana primary nabo to gwekara kali torore ng'aki togokora mwana agende osaba ibori mo bwata bana primary mo bwato mkonyara more wakana school fees abana bayo primary bagoseri gukorusko konyora bakogende isiko bagoseri gukorwa school. So we will have to ensure nga bonchari yiga yarabire bonchari security ya icho ya achire buya bonchari ya nyorire equal development na abande chi constituency chinde ekyo moelio omugambi nakwana agaiga igoro ya drugs mugambi one atima itigo seiga achire nakwana igoro ya drugs egente kenene ngosaba tobwaterane buna barayi ekero abana baito babwate gento bagokora nari batakoreki bata engage in such things. It's us maitekero gokike bwata amagora atatu gete nario goikaransa buya igo toko bwaterana 20 p to make sure ngegente kikiabeire eradicated in Bonchari. Abana baito tonyore chi project tobae bakore babe busy abana baito tobae away toba guide in the right way yokoba batware future bright future abuna bago kina nande abangina baito baki tunyare gutosabe moto sabere into abana siasa metena ebinto nebinge to gwetera binto nebinge to gwetera ase siasa onegente kenene nko basaba tosabere nseye moroche buna yabeire tosabera abarai banyore Solomonic wisdom yoko gambe nseye iga nande 2027 tochora abarai baratokonye gochakeranje purity morakirera inche ndabakonye gakimo gwancha moraroro koboko kwomongina ng'aki gogochigokora egasi ngetumongina nero kumanya ng'aki akobage ebinto noekera atige irumi 200 nkomanyare ng'aki akobeke suguma abeke getungu abeke roiko abana baragere taribo igombarenga banchire ng'anko mbwate simore 2027 mwanchire ngonga more kerogeke iga mbiamono tiganya saba sese ni natige rongoria na ya 4000 na amachumari na ba 1000 abangina nabarabu nabaire 1000 nande ngo tigande rongoria 2000 lakini gonkonye omongina gekogera nko yebekaga iga kochimore gwakane biroge biga seigo tigantigero omongina bageni kibagocha abagorere sukari taribo mbiamono tiganya saba sese